aqdui ha-eu daefzir lafkhoer aqdui ha dawq ngaeq-eu lof-aer pyeuflar-eu mae. Aqjeq mirnae dawq ngaeq-eu lof-aer pyeuflar nga laer aernar, aqdui ha nuima lafkhoer nae dawq ngaeqdov laf-euq mae. Nuima lafkhoer ngaeqdov laf-eu lof-aer, nuima lafkhoer ngaeq-awr nae dawq ngaeqdov lef-eu lof-aer aqdui ha nuijan, aqdui ha-euq nuima jav-euq mae. Aernar teumirnae aqdui ha daefzir-anr ngaeq-eu lof-aer pyeuflar-eu mae. Tiqpav aqnav deuq-eu daefzir lafkhoer dawq jov ngaeq nga laer nar, hawteq-eu paw ngaeq-euq mae. Hawteq-eu paw ngaeq-eu laer aer ngaejawr-aq, yawqha-euq daefzir lafkhoer pyeuflar-euq jeq-anr haw-awr nae dawq ngaeq-euq mae. Aqjeq ngaeq-eu nga nar, ngar irshaq shaq-eu beu, ngar pyurshuir maqjav-eu beu, ngar nar-eu jawrshar maqdov-eu beu, noeqshaq-eu beu, laqkhaq maqtsanr nya-eu beu, myavbi dov-eu beu, ngaq-euq zeu aqnyir naeq-aer maqtsaq maqdzoer ler-eu beu, ngaq-euq zaq ngaq-euq aerdawq maqnarhaq-eu beu ngaeq-eu mae. Teumirnae aqdui ha daefzir lafkhoer arlawr arlawr aqjeq pyeuflar nga nar, aqdui ha nae dawq ngaeq-eu lof-aer pyeuflar-eu mae. Aqjeq mirnae aqdui ha nae dawq ngaeq-eu lof-aer pyeuflar nga nar, aqdui ha jan-eu nuima nae ngaeq-euq mae. Aqdui ha-euq myavnuiv lafkhoer mawrle-awr nae, aqdui ha dawq ngaeqdov laf-eu teu arlawr, nuima lafkhoer nae nuijan lafkhoer nae ngaeq-euq mae. Aernar teumirnae dawq ngaeq-eu lof-aer pyeuflar-eu mae. Khoermirnae aqyuif aqnyir deuq-anr aqdui ha dawq ngaeq-eu heu saqdiq-awr yataq de. Nawq-eu daefzir lafkhoer maqmuiq-eu jeq bi keuvle mawf-awr, aqsaq-eu yanq-eu jeq nar-eu gawr-eu jeq ghawqmyani bijav mawf nar, nawr dawq ngaeq-eu teu maqmuiq-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq, shaq-eu yanq-eu jeq, noeqshaq khanqlanr-eu jeq taef-aer ngaeqluf-euq mirnae jav-eu mae. Nawq-eu daefzir lafkhoer yawmuiq deuq, laqkhaq caer-eu jeq, jawrshar dov-eu jeq bijav mawf nar, nawr dawq ngaeq ngaeq-eu zaqpar-eu mae. Dawq ngaeq ngaeq-eu aqjeq par-eu laer nar, nawr irshaq shaq-eu jeq, myavbi dov-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, maqjav-eu gar, nuima cawv-eu jeq taef-aer ngaeq-eu khoer maqngaeq ni yateq ka-eu mae. Maqngaeq ni arcuiv arcuiv yabi dzaeq-euq mae. Tawrnar nawq-eu daefzir lafkhoer nawr jawrshar dov-eu jeq, nuisar of-eu dawq, laqkhaq caer-eu dawq ngaeqlar nar, nawq-eu daefzir lafkhoer nuisar of-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, nuikhanr shir-eu jeq keuvle-euq mae. Aernar teumirnae aqyuif aqnyir-or, aqdui ha dawq ngaeq ngaeq gar nae taf-a aqdui ha daefzir de. Aqjeq mirnae dawq ngaeq-eu gar nae taf-eu nga nar, dawq ngaeq ngaeq-eu-aq, aqdui ha-euq nuima nuijan lafkhoer nae ngaeqdov laf-euq mirnae, haer teumirnae aqdui ha daefzir lafkhoer pyeuflar-eu mae. Haer nawq-eu daefzir lafkhoer laqkhaq caer nuisar of-awr, nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu dawq, jawrshar dov-eu dawq ngaeq-eu lof-aer nawq-eu daefzir lafkhoer khoerlof-aer pyeuflar mae. Nawq-euq aqlaf lafkhoer-anr pyur tiqkhaeq maqanr-awq ngir. Nawr noeqshaq luf-awq ngir. Nawr aqjeq geu jeq garkawv-anr yatanq puq-awr nae shaq-eu mawf-awr shaq-iq. Aqjeq ya ngaeq-eu nga nar, nymq mr dzeur-ir mae. Aqngeur luf pyeuflar-euq garkawv-aq, heulof-aer nuima lavsav-awr nae, nuima yawshar shar laer taqnya-eu dawq khoer aqdui ha-euq daefzir lafkhoer ya ngaeqdov laf-euq mae. Haer tov ngaeqdov laf nar, tiqnan shaq-eu zanq jeq khoer jawrler-awr, aqdui ha nuisar of-eu jeq laqkhaq caer-eu jeq aqdui ha daefzir-anr keuvle-eu mae. Teumirnae dawq ngaeq ngaeq-eu aqyuif yawr huiq-a ma-awq. Nawr nawq-eu daefzir lafkhoer aqjox-aer ngaeqnaeq luf-eu, noeqshaq-eu jeq taef-aer ngaeqnaeq ler la? Jawrshar maqdov-eu jeq taef-aer ngaeqnaeq ler la? Nuikhanr shir-eu jeq taef-aer, laqkhaq caer-eu jeq taef-aer, aqgeu jeq taef-aer ngaeq nmr. Aqdui ha mirtsaq khoertav dawq ngaeq nya-eu mirnae laqkhaq caer-awq. Naqbawr gaqnya-eu mirnae laqkhaq caer-awq. Aqkuir can nya-eu mirnae nuikhanr shir-awq. Aqlaf tsof-awr nae hawq ya dzaq nya-eu mirnae nuikhanr shir-awq. Aqdui ha lof-aer arsaer maqkov tsawrhaq ghawqmyani jawr aqcawq. Aqdui ha mawrlar luf nga lawr. Dawq maqngaeq nya-eu, maernui maqmawr nya-eu, naqbawr maqgaq nya-eu, maqir maqlar nya-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr. Aqdui ha arnavni guiqlanq huiq nga. Dawq ngaeq nya-awr arsaer kov-awr nuikhanr shirlar paq-aer ghae mae. Haer-eu deuq ya ngaeq-eu mae. Dawq ngaeq ngaeq-eu de. Pyurshuir saer maqsaq-eu tsawrhaq maqjawr. Maqsaq-eu tsawrhaq maqjawr. Aerkhawf ni jaqlof dawrlof-eu mirnae laqkhaq caer mya. Nuikhanr shir-eu dawq ngaeq-awq. Nawq-eu daefzir lafkhoer tiqnan pyeuflar taef-a. Nawr dawq arpyar aqjox-aer daq-awr, nuijan aqjox-aer taq-awr nae dawq aqjox-aer ngaeq le. Aqyuif huiq-a de. Nar teumirnae nawr dawq ngaeq ngaeq-eu aqyuif yataq. Teumirnae ngar-aq dawq ngaeq ngaeq-eu-aq, ngar yawqhar yawqha ghaq bif-eu dawq. Arnav shaq-awq ngir, pyur tiqkhaeq maqanr-awq ngir, myavbir dov-eu jeq jav-awq ngir, laqkhaq maqtsanr nya-eu jeq jav-awq ngir ngar. Nawr-aq laqkhaq tsanr nya-eu ghaq pyeuf mae. Nawr-aq nuisar of nya-eu ghaq pyeuf. Ngar yawqhar yawqha ghaq heulof yur yur-aer dawq heulof ngaeq ma. Aernar teumirnae iqnan ngaq-eu daefzir lafkhoer jawrshar maqdov-eu jeq jav ngae maqaer-a lawr. Awq maqngeur nya, laqkhaq caer-eu dawq ngaeq-eu aer-a. Aerkhawf ni ngar nawqha-anr bae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqdui ha dawq aqjox-aer ngaeq le laer aqdui ha daefzir taf. Aqjeq mirnae aqdui ha daefzir-anr taf nga nar, Aqdui ha dawq ngaeqngaeq-eu heu nuijan nuima lafkhoer nae ngaeqdov laf mirnae, aqdui ha nuima taq-awr maqtsaq nar dawq ngaeqngaeq-eu khoerkhawf maqtsaq-a. Nar teumirnae aqdui ha nuima taq tsaq-awr nae nuijan jan tsaq-awr arpyar daq tsaq-awr nae dawq ngaeq-eu jir ni ya tsaq-euq mae. Aernar teumirnae tov lof tsaq nar aqdui ha daefzir-anr aqjeq pyeuflar nga nar, aqdui ha dawq ngaeq-eu lof-aer pyeuflar-eu mae. Nar teumirnae dawq ngaeq-eu sar tiq taq-awq laer aernae mawf mya. Nawmaf khoertav Miqyaer guiqlanq bif taef-a de.